Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 9, daw kaji 32 kaw na 37 hta na rai nga ai. Shanhte dai yang na pru mat wa ai hpang, ga n shaga lu ai nat kap ai masha langai mi hpe Yesu hpang de woi sa ma ai. Dai nat hpe shaden kau ya ngut jang, masha dai gaw ga shaga wa ai. Shawa masha ni gaw mau ai hte tsun ma ai gaw, Israela mung ting hta ndai zawn byin ai galoi n mu yu ga ai, nga ma ai. Rai timung, Hparishe ni mahtang, shi gaw grau ai lahta tsang na, nat ni a mying hte she, dai nat ni hpe shaden kau lu ai, ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a chyeju hkam la lu ai jahpawt manap rai nga u ga law. Nat Satan a n hkru n kaja ai lailen ni a majaw, anhte shinggyim masha ni gaw, jam jau jam hkau lam ni, hkrat sum lam ni law law hkrum sha nga ga ai re. Nat Satan a amu magam lam ni hpe yu yang, nambat langai ngu na hta mara galaw na matu gunglau ai. Gunglau ai ngu ai lam ni hta anhte a myit masin hta gumrawng gumtawng ai myit, ra marin ai myit, n ju n dawng ai myit, pawt singdawng ai myit ni hpe shalaw ya nna gunglau nga ai re. Lahkawng ngu na hta masu hkalem ai hte n teng n man ai lam ni hpe sharin ya nga ai. Karai Kasang hte nhtan shai nna, lam numshe shang shangun let masu magaw ai lam ni hpe sharin shaga ya nga ga ai re. Masum ngu na hta gyit hkang da ai hte adip arip galaw ai. Anhte a myit masa, hkam sha lam, akyang lailen ni yawng hpe shi ka-up da nna, anhte a hkum hpe mung shi up hkang nna, anhte hpe gyit hkang da ai lam galaw chye nga ga ai. Mali ngu na hta garan ginhka ai lam hte hten za ai lam hpe shi galaw ai. Ndai ni gaw nat Satan a amu magam ni rai nga ai hpe mu mada lu nga ga ai re. Dai ni na kabu gara shiga hta mung, n chye shaga ai masha langai mi, nat Satan a majaw shi ga n shaga lu mat ai hpe mu mada lu nga ai. Rai timung, Yesu hte hkrum ai a marang e, Yesu gaw dai nat hpe shaden kau ya ai a majaw, dai n chye shaga ai masha gaw ga bai shaga lu wa ai re. Ndai gaw Karai Kasang a atsam hpe anhte mu lu ai re. Kamsham ai ni lu la ai lawt lu ai lam chyeju kumhpa hpe anhte mu lu ga ai re. Anhte a prat hta mung, nat Satan a agung alau law law hkrum sha nga ga ai hte maren, dai agung alau ni hpe dang kau lu na matu, grai ahkyak nga ga ai. Akyu hpyi ai, lusha gam ai, mara raw ai, sakramentu ni hpe man man hkam la ai, ndai lam ni gaw agung alau hpe dang kau lu na lam ni rai nga ga ai majaw, anhte akyu hpyi nawku ai lam hta mung, shada da mara dat ya ai lam hta mung, sakramentu hkam la shakut ai lam ni hta mung, shakut shaja sa wa ga law.